Argunnar Þorsteinsson, ég var nú í breiðaskóla í 10 ár og hérna var nú með einhverjum af okkur í bekk og flestum ykkar í skóla í ansi langan tíma. Þannig að hún er nú mun einhver eftir mér, ég veit ég á það til að láta lítið fyrir mig fara og falla svolítið í fjöldan en hún er nú einhver af okkur mun eftir mér. Mér langaði alveg ótrúlega til þess að hérna, koma á þetta reunion en það er svolítið erfitt ef maður býr í öðru landi en hérna veist, það er svo, maður langar svo til þess að ná tengslum aftur við fólk sem maður hefur ekki talað við í langa tíma og þú veist, stór hluti af því ég er náttúrulega bara að labba upp á fólki og segja hey, gaman að segja þig aftur, hvað ert þú að gera? Já, hvað er ég að gera? Já, ég er eins og stannir núna bý ég í Gautaborg í Svíþjóð og ég er að læra kvikmyndafræði, hvað ert þú að gera? Nei, bara svona smá brandari. En ég held að stærsta ástæðan fyrir því að langa að koma er að ég vildi bíðast afsökunar á mörgu því sem ég gerði meðan ég var í breiðaskóla og það er ekkert margt sem að ég sé eftir að hafa gert og margt sem ég er hreinlega bara skammast mín yfir. Þannig að ég ætlaði að fá nýta tækifærið og bíðast afsökunar bara í eitt skipti fyrir öll. Þannig að hérna, já, bara já, best bara að ég byrja á byrjunni, hérna Ástór. Fyrirgeðu að ég kallaði þig asna þarna í leikunni þegar við vorum í þriðja bekk. Ég var bara með einhverjum minnmáttum kennt, mér gekk alltaf svo illa í Vítakóng og æ, þú veist, sorry, það var ekkert persónlegt, þú ert ekkert asni, þú veist, þú er bara ótrúlega fíngur. Þannig að, bara, sorry. Laufey Sif, ég veit ekki hvort þú ert þarna, en ég vonu að sé þarna. Ég veit ekki hvort þú manst eftir þessinu, þegar við vorum bara nýbyrjuð í sexara bekk, þá fekk ég að lána hefur stroklaugur sem ég skilaði aldrei, þannig að, hérna, sorry með það, ég mundi þetta um daginn, ég var í reitfangabúð og ég hugsaði, herru, ég sendi henni bara nýtt stroklaugur, þannig að þú ert að fara að fá stroklaugur í póst, ha, heppir steppa. Já, Jónvalur, sorry að ég skildi hafa kýlt systrinu í maga, það var ekkert persónlegt, mér líkar ekkert illa við systrinu, mér varst alltaf rosa fín. Sorry, ég ætti kannski frekar að bíða hana afsökunar en ég veit að þú ert þarna en ekki hún, þannig að ég vilti koma þig áleiðis. Bara, sorry, ég var bara svolítið svangur og ég verði oft pirraður því ég er svangur, þannig að bara fyrirgeðu. Hérna, Bryndís, við vorum ekkert rosalega lengi í bekk saman en við vorum alltaf lengi saman í skólanum, en fyrirgeðu að ég kallaði alltaf Bryndís. Það var ekkert persónlegt, sko. Mér líkar mjög vel við þig og þú veist, ég bara vona hún sjáur það í hjartaðinn að fyrirgefa mér, Bryndís. Nei, Bryndís. Ásgeir, fyrirgefa ég kallaði alltaf Hemma Gunn fátækumannsins. Það er, nei, ég veit ekki hvað ég býðast afsökunar því, þú ert Hemmi Gunn fátækumannsins. Nei, ég er búin að lofa, ég ætla að þetta sem fyrirgefaði Ásgeir, þú ert ekki Hemmi Gunn fátækumannsins. Ég held að þetta sé bara, nei, heyrðu, Tinna, ég var búin að glemma þessu, hérna, það var ég sem eitraði fyrir pabba þínum. Það var, já, það var ég. Og já, Helga Jókims, dóttir, fyrir ekki að ég kallaði því alltaf Bryndís, það var ekkert persónulegt. Og ég held að þetta sé allt saman komið núna, mér líður miklu betur, mér líður bara miklu betur. Það er svona gott, þú veist, gott þegar þú veist, mann líður alltaf svo betur þegar maður biðst afsökunar. Nei, ok, mér líður kannski ekki betur af því að það er eitt sem ég er að gleyma. Það er kannski það versta sem ég gerði, en hérna, Elvar Örn, fyrirgefðu að ég eldaði fugliðinn inn í köku og léti borðana. Það var ljótt af mér. En kom on, þú verður að fyrirgefa mér, það var 1. apríl, þú veist. Við hverju býstu þegar ég gef þér köku? Býstu þið köku? Nei, maður á ekki að búkustu köku. Allan ekki 1. apríl. Og eitt enn, áður en ég hætti. Þetta er ekki afsökun, þetta er meira svona tilkynning. Bergur Tómas, ég er nýi pabbi. Ég og mamma þeim, okkur fannst best að við skildum bara láta þið vita svona. En ég mun alltaf hann að hérna, flytja inn með mömmuðinni hvað af hverju. Vonandi myndu, þú veist,
sjá það í hjarta þínu að líta á mig sem föður og hérna þú þarft ekki að kalla mig pabba en mér þætti ótrúlega vænt um það. Jæja, þá var þetta bara allt saman komið. Ég hérna, góða skemmtun í kvöld, krakkar, og enn og aftur, ég biðst afsökunar. Takk fyrir og innilegar stuðkveðir beint alla leið frá Gautaborg. Bless, bless.